Қазан айының 31 күні Алматыдағы опера және балет, Абай атындағы опера және балет театрында әнші балапанның 30 жылдығы болды. Соған осы Атырау қаласы бойынша Нұрмахан Жантурин атындағы Атырау облыстық филармониясының жанынан құрылған Дарын Ербалар хоры шақыру алып, өзіміздің осы филармонияның басшысы Хамил Сүйікбаевтың қолдауыменен балалар осы әнші балапанға телевизиялық Қазақстан телеарнасына телевидениеге түсіп келе жатырмыз. Біздің орындаған әніміз Беген әні болатын. Онда екі баламыз Нұрметолла Арыстан менен Манас Мақсатымыз хордың алдында солист болды. Жеке дауысты әнді орындады. Үлкен Қазақстан бойынша үлкен көлемде өткен шара болды.